Ben niye üniversitemi bırakıp buraya geldim diye kendime sorduğum çok vakit oldu. Pişman olduğum vakit çok oldu. Lan bugün Türkiye'ye döneceğim dediğim vakit çok oldu. Genel evinin olduğu sokakta ev mi tuttun? Çok. Bildiğin orada beni interview'e soktular. Görüşme yapıyorlar ya. Sen genel eve iş başvurusuna gittin. Kampanya var. Kampanya. Türk'üm, çalışkanım, akıllıyım. Antrenman var diye gelmeyecektim aslında. Lan dedim adamı gördük 3 yıldır. Bugün görelim bari. Bunlara videoda söyleriz. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Osaka'dayız, Japonya'dayız. Bugün yine güzel konuklarım var. Şöyle ışıltılı Osaka hayatından herkese merhaba diyorum. Konuklarım burada. Başlayalım. Aman abi ne ulan Bismillah dedik bisiklet çarpıyor ya. Uberci bu ha. Osakalı Takashi bu. Hoş geldiniz. İlker hoş 22 geldin. yaşındayım. Osaka Endüstriyel Üniversitesi'nde öğrenciyim. Ben İsa. Türkiye'de avukatlık yapıyordum. 26 yaşındayım. İsa ile ve İlker ile buluştuk. Osaka'da saat akşam 8 olmuş. Akşam 8 olmuş. Osaka'da yaşayan Türklerle buluşma, hem öğrenci hem çalışanlarla buluşma. Osaka'da hep Tokyo'da yapıyoruz. Biraz da Osaka'daki yaşamı göstermek adına Türk arkadaşlarla buluştum. İlker hangi rüzgar attı seni Japonya'ya? 19 yaşındaki o Başak cesaretiyle. Ne cesareti? Başak. Hayvan olan Başak. Başak. Görüyorduk internetten. Gidip bakalım dedik, öyle geldik. Aslında Almanca okuyordum abi ben. Alman dili edebiyatı okuyordum Türkiye'de. Almanca öğrendiğim halde hiçbir Japonca bilmeden Japonya'ya geldim. Ya ilk başta dil okuluyla mı geldin? İlk başta dil okuluyla geldim. Bundan önce Fukuoka'da yaşıyordum. Fukuoka'nın dil okuluna gitmiştim. Hangi dil okulu söyleyebilirsin? İsmini söyle. Bence iyi bir okul. Kyusei Sugakkan adında bir okul. Yani Fukuoka'nın en eski dil okulu. Tavsiye ediyorsun yani. Son zamanlarda Nepal, Sri Lanka, yani bizim alışık olmadığımız milletler gelmeye başladığı için yarısı Çin, yarısı da Hint ırkından gelen insanlar olan bir okul. Yani Japonca bilip gelirseniz mutlu bir şekilde mezun olabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama Japonca bilmeden gelirsen ilk 3 ayda Türkiye'ye dönebilirsin. Hint ırkı, Sami ırkı, Sri Lanka, Hint, Bangladeş, Nepal bunların hepsi aynı ırktan geliyor. Sen burada hangi okuldasın? Ne yapıyorsun? Ben Human Akademi'de Sen bizim okuldasın. Nisan'da geldim. Şimdi devam ediyorum. Bugün de sınav vardı. Umarım iyi geçmiştir. N4 seviyesinde lisansımı aldım da geldim. Ben üniversiteye başladığımdan beri zaten çalışıyordum Japonca. Korona girdi araya, bıraktım çalışmayı. Korona bitti. Ben avukatlığa devam ettim. 2 sene çalıştım. Buralara geleyim diye düşündüm. Japonya fikri nereden çıktı? Ya birazcık garip oldu aslında. Kültürüne aşinaydım, birazcık farklı geliyordu. Hazırlık sınıfında zaten boş zamanınız çok oluyor. Yurtta kalıyordum ben. Düşünürken aklıma geldi. Niye ben ikinci bir dil öğrenmiyorum diye. Japoncayı da birazcık aklıma yatıyordu. Asyoloji diye bir site var. Abdurrahman Esendemir'e buradan selamlar. Sonrasında Ankara'da okuyordum ben. Ankara'da Türk-Japon Vakfı var. Oradan da N4 kitaplarını aldım. Sonrasında buralardayım. Human Akademi'de başvurdun, geri döndü. O zaman ne kadar da oldu sende toplamda? Bir sorun, sıkıntı yaşadın mı? Sağ olsun, ben Ayşe Hanım'dan yardım aldım. İngilizce de benim için sıkıntı değil. Burada İngilizce öğretmenliği de yapıyorum. Tori-san var Kitama'da. Ona öğretiyorum. Özel ders gibi veriyorum. Osaka'ya yeni geldim ben, bilmiyorum, bana onları söylemeyi. Yeni mi geldin? Ana dilin gibi Japonca konuşuyorsun. Japonlara soruyorum, bana kefane sokağını öğretiyor. Denk gelmiş. Ama buralar her yer rahat. Bu Osaka gece hayatı Japonya'daki en rahat yerlerden. Fukuoka'da ben yanlışlıkla bir sokağa girdim. Abla gel filan dedi. Ama yanlışlıkla girdim tabii. İtalyan arkadaşlar falan var. O Nakasu dediğimiz yer. O neresi senin de videon var. Tam neresi olduğunu. Hakata Nakasu. Nakasu'nun ara sokakları. Gittiğiniz zaman Nakasu zaten ortamdan anlıyorsunuz. O anlayıcı. Genel evlerin olduğu sokaklar mı diyorsun? Genel evi geçtim. Genel evin olduğu yer de pub aynı yerde olduğu için. Biraz yavaş yürüyelim. De gezmiyorum diyor. Ne her yeri biliyor. Ben Fukuoka'yı yedim bitirdim abi. Bisikletle. Ayakla, bisikletle. Ben o Nakası denilen yere 8 dakikalık uzaklıkta bir ev tuttum. Orada yaşıyordum. Yani direkt olayın içindeydim. Kombinide bir gün soda içiyordum. Sen genel evlerin olduğu sokakta ev mi tuttun?
Çok 8 dakika yürümelik, 10 dakika yürümelik sana. Muazzam ucuzdu kirası. Yani doğal olarak. Şehrinde tam içidir orası. Evet. Güzel bir yer. Manzara da güzel, kızlar da güzel. Evi tuttuk, yaşıyoruz. Sabah kalkıyorsun, çayını kahve, herkesin çeteresini tutmuşsun. Herkese dışarı çıkalım dedik. O international barlara falan gidelim. Kafa dağıtalım. Kombininde arkadaşı bekliyordum. Aynen böyle. Aynı kombininde oturdum. Hatta soda almıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Limonlu soda aldım. İçiyorum. Kadının biri geldi, kıpkırmızı bir elbise. Yaşı vardı 20 falan. Gencecik kız. Kırmızılı. Kırmızı elbisesi var. Allah Allah. Geldi benim burnuma bakıyor. Burnun büyük dedi. Nerelisin dedi. Burnuna bakıyor. Burnuma bakıyor. Ha, İlk Japon burun sever arkadaşlar. ilk bir sağdan Japon baktı. çok burun seviyor. Vallahi şaka yapmıyorum abi. Dümdüz bakıyordu. Ülkeyi sordu. Dedim tahmin et abicim. Ben dedim coğrafya bilmiyorum. Ben ne bileyim dedi senin nereden geldiğini. Bir sağdan burnuma baktı. Bir soldan burnuma baktı. Öyle karakteristik bir burnun var ama. Vallahi baktı. Çok büyük dedi. Sen zengin olacaksın dedi. Japon diyor bunu. Kız diyor bana. İşte 10 dakika falan işte nereden geldin, nereden ettin, sen ne yapıyorsun falan derken. Ya kız dedi ki ben şu an çalışıyorum. Çalıştığım yere gitmek ister misin? Ha, ama senin tabii evi tuttuğun yer. Ben Yani de ekmek şey- almaya diye gidiyorsun. Alamıyorsun. Bir sokağa götürdü beni. Çok ara sokak. Hani Japonya'nın herhalde o Esenyurt'u tattım orada. Ben Nakasu'da yaşamama Ya rağmen ben Esenyurt'ta yaşadım. Hiç Esenyurt gibi değil oralar. yani o Öyle deme. Esenyurt'umsu diyeyim size. Öyle bir yere Neyse. soktu beni. Ara sokak. Bir binanın içine girdik. 3. Tamam. kat. Çok detay anlatma Yani, istersen. detaya Biraz girme. detaylara girmeye başladın. Binaya girdik. İçeride bodyguardlar var. Vardı 5 tane kaslı Japonumsu adam işte. Japon. Allah Allah. 10 tane de süt gibi hatun dizilmiş. Beyaz elbise, kırmızı elbise dizilmişler. Herkes Bu video böyle bitecek arkadaşlar. İlker Ay'ın genel maceralarını dinlediğimiz video olacak. Evet. hepsi dizilmiş böyle. Herkes içeride bana bakıyor böyle gözler böyle. Bu kim gibisinden. Tabii doğal olarak. Tabii. Kıyafet değiştirme odası var. Koş size gir dedi. Hikaye çok ballandıra anlatıyorlar. Ama o hikaye Şey- çok güzel. Tamam. Muazzam Zaten bir böyle hikaye. şeye gel. Sonuca gel biraz. Sonuca gel. Sen dedi içeri gir. Otur, sandalye var bir tane. Otur dedi orada. Kafada da canlandırıyor ama öyle bir anlatıyor ki. Hikaye de çok iyi yani. Oturduk sandalyeye. Sandalyeye oturduk. Sandalye böyle düz bana bakıyor. Kapı yok. Pervane var. Pervane var. Bakıyor. Otur dedi. Bakıyorlar. Burada çalışmayı düşünür müsün? Bildiğin orada beni interview'e soktular. Görüşme yapıyorlar ya. Sen genel ve iş başvurusuna gittin. Gitmedim. Çağrıldım gibi düşün. Ne diye gitti ne Niye buldu? niye çalışacağım diyorum. Ne yapacağım? İşte bodyguard. Gel bugün bodyguard ol. Yarın da Bodyguard, ertesi gün bakarız gibisinden Bakarız. herhalde. Ben düşünmüyorum öyle bir şey. Çalıştığım yer var falan filan. Ortam zaten bir değişik. Millet bana bakıyor. Tırsmalık var. 19 yaşındasın. 19 yaş var. 19 yaşında olduğunu Japoncayı da belirtiyorum. o kadar çözmemişiz. Yeni gelmişiz. Az çok biliyoruz ama korkuyoruz yine. Bir Tamam. şeyler Ya var yani. çıktın gittin değil mi sonuç olarak? Ya çıkıp gidemedim. Kız Size. geldi. Kızın He. ismi Mao. Kız geldi. isim verdim ya. Kızın ismi Mao, öyle canlandıralım. Tamam. Dedi ki kucağına oturabilir miyim? İlk kere sonuca bağlı. Vallahi abi ben sonuca dedim bağlı bu ki video 10 saat olur be. bana fark etmez dedim. Kucağa oturdu. Oturduk. Yapması gereken iyi bir cilve yapıldı. Tamam. Güzel bir hizmet aldık orada. Sen oradan çıktın o şekilde çıktın. Telefon numarasını verdi, çevirdik. Ben Anladım. iş bitimi gel beni al buradan, çıkıp eğlenelim ayağına. Kim bilir hangi iş bitimi? Tık. Normal iş bitimi mi? Başka Çıktık iş ama bitimi mi? ondan sonrası yok. Mesajı attık. Ha sen o gün büdündün Maho'yu bulamadın daha. Maho'yu bulamadın daha. Maho'yu ondan sonra bir daha giremedik. O gün bugündür Maho yok. Hideball falan alalım. Ya çok efkarlı bir hikayeydi arkadaşlar. Yani öyle anlattı ki bu videoyu tek yapacağım. İlker Ay'ın genel evdeki Türk birinin İlker Ay'la oturduk konuşuyoruz. Ben herhalde böyle üniversite okul böyle güzel şeyler anlatacak derken bir anda genel eve iş başvurusuna gittiğini anlattı ya. Ulan Maho. Line'ını aldık. Line'dan gülüş yok hiçbir zaman. Gelin bir içiyor musunuz arkadaşlar? İçiyor musunuz? Ne içiyoruz abi? Yani ne içersiniz? Genelde ne içiyorsunuz? Yani her şeyi içiyor. Nasıl her şeyi içiyor? İstediğinizi alın. Abi ben şunu seviyorum ya. Buradan Benimkini seçebilirsin hocam. canımın içine buradan selamlarımı gönderiyorum. Bunu çok seviyor da. Biraz daha alkolü fazla olsa. Daha mı alkollü? O zaman sana bizim köpek öldüren sakelerden verelim. Mango orange gibi. İçkiler benden arkadaşlar. Abla bakan yok mu? Sakura. Sakura ablam bize bak. Ha, Sakura değilmiş bu abla. Gel Aldı, ben iç sana da ye. anlatacağım. Hayır Buyurun. sen geç. Ha, Beni oraya müşteri olarak çekmeye çalışacak sonra. Bu muhabbetleri Şey mi? çok yaşanmış önceden buralarda. Maho mu? Maho'nun Mao beni... Maho Part 2 mi var? Maho'nun Maho'nu- alalıysa. Hani ben niye kabul etmedim? Eğer kabul etseydim o iş teklifini nereye gidecekti muhabbeti var. Ha o olsaydı eğer. Abi
Ama o çok şey ya, ucu çok açık bir soru. Şimdi Sen burada çalış, akşam da parayı bizle. bence ben senin üniversite hayatından bence biraz konuşayım. Üniversite hayatında Çünkü Evet, buraya daha iyi gelen olur. herhangi bir Türk senin yaşadığın şeyi yani 100 kişiden bir kişi yaşar. Kampay şerefinize. Her içimde. Burada içerler. Burada içmeyene de içiriyorlar. Aynen. İlk geldiğin zamanlarda en zorlandığın şey ne oldu bir Türk olarak? Çünkü 19 yaşında geliyorsun. En genç olan, Japonya'ya en genç yerleşeni sensin. Seninle tanıştım yani. Japonca bilmeden burada çalışabileceğimi düşünmek olabilir yani. İlk zamanlarından başlayayım. İlk zamanlar Peki. ne zor geliyordu? Sen de sıfır Japonca ile geldin buraya. Hiç Japonca bilmeden geldim. Almanca bilerek geldim. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Almanca öğrenip Japonya'ya geldim. Peki Japonya, tam o biraz başa gideyim. Neden Japonya? Neden Japonya'ya geldim? Gerçek hikaye, bizim İstanbul'daki evin komşusu, alt kattaki komşumuz Japondu. Japon erkek, Türk kadın, çocukları var. Muazzam bir aile. Bizi de çok seviyorlar. Annemin aklını çeldiler. Bu çocuk Almanya'ya gitmesin. Ha Almanya ha Japonya. İkisi de aynı. Bence İlker Japonya'yı daha çok sever. Annem de direkt o fikre bayıldı. Benim de kafam atıyordu zaten. Korona vakitleriydi. Dışarı çıkamıyoruz, edemiyoruz. Ev baskısı var. Genciz, evde kalmak istemiyoruz. Ne yapalım? Ya ben dedim gidiyorum. Annem de yolun açık olsun. Yapabileceksen git dedi. Ya benim o zaman arkadaşım vardı liseden. Aldım onu, oğlum ben gidiyorum dedim. Gidiyorsan gel. O da aynı benim kafadaydı. Lan dedi, harbi mi? Gidiyor musun? Gidiyoruz dedik. Atladık geldik. Ona geleceğim. Şimdi burada bir araya gireyim. Yani tabii herkes böyle yapamıyor. Belli bir miktar maddi, ekonomik gücün olması lazım. Bir araştırma süreci tık var. para İlker ay lazım. burayı biraz hızlı geçti. O O süreç, kısmı anlatacağız. o süreç mesela neden Fukuoka? Neden Fukuoka? Neden Fukuoka? O Fukuoka- maddi süreç üzerine de biraz böyle bilgi verirsen genel olarak izleyiciler için. O bizim Japon komşumuz Miyazaki'den gelen insanlar. Miyazaki'de o Fukuoka'nın olduğu adanın en gelişmiş şehri. O bana dedi ki sen Fukuoka'ya git. Japonya'ya gidiyorsan Fukuoka'dan başla. Fukuoka yaşaması kolay, ufak bir şehir. Orada yabancı az. Adam gibi Japoncanı öğrenirsin. Gitmek istiyorsan ya Osaka'ya gidersin, Tokyo'ya gidersin. Japonya'yı sen Fukuoka'dan öğrenerek başla. Bana böyle dendi. Biz de onun sözüne uyduk. Okulun ücreti ne? 2 senelik bir okula gittik. Genel olarak söyleyeyim size. 2 yıl toplam ücreti 1.650.000 yen civarı. Benim burada cebimde geldiğim para 140.000 yendi. 140.000 yenle geldim. Okulun 6 aylık parası ödenmiş şekilde. Onu özellikle mi istiyorlar? İlk 6 ayın ücretini istediler. Vizeyi almam için o 6 aylık ücreti istedi. Parayı verdiğim an vize başvurumu yaptılar, vizem geldi. Sonrasına şart koşmadı. Ne kadar da çıktı vizen? Vizem çok hızlı çıktı. O zaman boştu. Türk-Japon konsolosluğunda zaten insan yoktu. Japonya'ya gideceğini düşündüğü insan 2022 mi? 2022. Başvurduğum gibi aldım galiba. 3 gün falan sürdü. Ben başvurduktan sonra bir ayda aldım. Tokyo Başvurdum. kısmında böyle bir uzun sürüyor demek ki anladığım kadarıyla. Fakat bu Çinliler diyeyim size, Koreli çok sıkıntı yaratmıyor da Çinlilerin yaptıkları muhabbetlerden dolayı bu vize alım süreci, bu GLPT dediğimiz test var hocam. Japonca yeterlilik testimiz var. Çin'in birisi hile yapmış, haksız kazanç elde etmiş. Onların yüzünden bütün herkesin vize alımı yavaşlatıldı. Okuldaki tek kişi ben değilim bunu yaşayan. Diğer Çinli öğrencisi de, Koreli öğrencisi de benim gibi vize bekleyen hala çok insan var. Vizeniz bitince ne oluyor? Hayat bir tık yavaşlıyor. Yani elektronik kartlarımı kullanamıyorum şu an. Yeni bir banka hesabı açmam lazım. Açamıyorum. Ama bak şunu söyleyelim. Halihazırda senin geçerli vizen var. Yanlış anlaşılmaması Yani için. şu an vizem var aslında vizem ama var. vizemi yeniletmem lazım. Damgam var. Genel olarak İlker Ay'ın Maho ile başlayan hikayesi Şu an vizedeki sıkıntısına kadar gidiyor. Biraz enteresan bir sürecim var İlker Ay. Alt komşunun Japon çıkması, genel evlere seni bir anda iş başvurularına götürmen derken şimdiye kadar kim bilir neler yaşadın. daha çok absürt hikayem var ama onlar Hadi bende kalsın. konuşuruz. Onları konuşuruz. Okul süreci, sen daha yenisin, daha 3 ay Evet. oldu. İlk geldiğinde seni burada en çok zorlayan şey ne oldu? Geldiğimde pek bir şeyde zorlanmadım açıkçası. Yoyaku, randevu alman gerekiyor. Onlar da Türkiye'de pek olmadığından 2 hafta sonra randevu alıyorsun. Bizim bir hafta sonra yapacağımız şey belli değil yani. O yüzden sıkıntıydı ama yavaş yavaş alışıyoruz. Türkiye'ye göre ilk geldiğinde ne güzelmiş, aşırı kolay dediğin bir şey var mı? Family Mart'larda mesela onlar rahat. Çünkü kalem silgi almam gerekiyordu akşam 10'da. Çıktım aldım. Hayat kolaylığı var. İsa, sen şu anda Share House'da paylaşımlı evde kalıyorsun. Evet. Nasıl buldun? Share House olayı gerçekten rahat. Bu bölgede kaldığın fiyata kalabilecek az yer var. Benden önce giren bazı kişiler 10.000 yen daha uygun ödüyormuş. Ne kadar veriyorsun Share House'a? 60.000 yen. 60.000 yen.
Elektrik, su, doğalgaz. Ya, aynen hepsi içinde. Hepsi içinde 60 bin yen veriyorsun. 10 metrekare tuvalet, banyo, ortak kullanım, mutfak var. Çalışıyorsun şu anda part time olarak. Aynen. Çalıştığın yetiyor mu sana peki? Buranın masraflarına, standartlarına göre. Bir şekilde yetirmeye çalışıyoruz. Yani zorlandığın oluyor mu? Ay sonunu Yani çıkaramadığın. sonuçta 2 aydır buradayım. Daha yeniyim diyorsun Aynen. yani. İlker Ay gibi bir maho serüveni yaşamadın sen. Arkadaşlara söyleyeyim benim gibi genç olup buraya gelmek isteyen. Okulu kendiniz ödemeye kalkarsanız gerçekten çok zorlanabilirsiniz. Yapmanız gereken büyük bir tasarruf var. Evini kendin ödüyorsun, faturaları kendin ödüyorsun, okulu kendin ödemen lazım. Hayat senin hayatın. Kendine kıyafet alacaksın. Sosyalleşmen lazım. Bunların hepsini düşündüğün zaman çalıştığın miktarda kazandığın para ödeyeceğin miktara uyuşmuyor. Bir şeyi kısman lazım. Uykundan mı kısacaksın? Fazladan çalışman lazım. O da legal değil. O kısım biraz sıkıntılı olabilir. Türklere çok şeye bakmıyorlar bu konuda. Yani kötü gözle bakmıyorlar ama adımızı kötüleştirmeyin. Öğrenci olarak part time çalışıp ya biraz para biriktirebiliyor musun? Yani almak istediğim bir şey alabilirim biriktirip. Alabilirsin. Sallıyorum. Laptop almak istedim bu zamana kadar. Haklısın. Biriktirerek alabildim. Senin sonu ikinciye bir el araba alabilir mi? Yani Sence? okulu anneniz babanız ödeyebiliyorsa kesinlikle alabileceğini düşünüyorum. Her şeyi kendin ödeyip alacağım diyorsan o biraz gitmen lazım olabilir bence. Dil okulunda çalışıyor muydun part time Ben olarak? hep çalıştım abi. Geldin okula başladın direkt işe mi Okula buldun? başladım. 1,5 ay sonra postacıda işe girdim. Yani Türkiye'nin yurt içi kargosu olabilir. Japonca bilmeme gerek yoktu. Yani bir şeyleri Hadi. arabaya yüklüyorsunuz. O işi nasıl buldum? Japonca okulundaki tabela, iş ilanı alan tabelalar vardı. Rehber öğretmene söyledim. Bu işte çalışmak istiyorum. Biraz vücut işi. Yani ağır bir şeyler kaldırmanız lazım. Çalışmak istiyorum. Acil para lazım. Tamam gittin buldun. Oradan anlamadan nasıl yapacağını Yanımda nasıl benim hoca vardı. Translate yapan. Onlar bana kefil oldu. Bu çocuk çalışkan, çalışır burada. Emin olun. Alın bunu işe. Orada 6 ay civarı çalıştım. Güzel miydi? Sabah 5'te kalkıyorduk. Genelde işimiz sabah 5'ten 9'a kadardı. Haftanın 5 günü. Maaş ne kadar? O zamanki tabii 3 yılın kuru bu. 3 yıl önceki yen ve Fukuoka'nın maaşını baz alırsak o zaman 1150 yendi. Saatlik. 1150 yen saatlik Fukuoka'nın çok ortalamanın üstündeydi. Yani en düşük saatlik ücreti 900 yendi. Ben 1150 aldığım için gayet ortalamanın üstünde diyebiliyordum. Süpermarkette çalışanlar 1000 yen bile alamıyor aslında. Önce iyiydi o zaman. Şu Tabii, anki ona Yamato çıkmış. yapan insanlar, kargo yapanlar 1500'den başlıyor. Yani Tokyo standartlarına gelmiş. o kadar. Fukuoka'da 1500 alıyordu en son vakitlerde. O işi yapmak isteyen insan yok. Ağır bir iş, zor bir iş. Sabah erken kalkman lazım. Ağırlık kaldırıyorsun aslında bakacak olursan. Japonya ilk gelecekler için ne tavsiye edersin? Japonca öğren gel babacan. Hiragana, katakana'yı en az N4 al gel. N5 bile kurtarmaz seni. Yapabiliyorsan N3'e kadar gel Neyde yani. zorlanır? Genel olarak 3 tane şey söyle bana. Ha, En çok zorlanır. okumak. Okuyamazsam yaşayamazsın. Dışarıda sosyal hayatta. Sosyal hayatta konuşamazsan. İngilizce bilen Japonca var ama bizim de İngilizce konuşabildiğimizde net bir şey yok ortada. Öğrendiğin zaman zaten hayat burada başlıyor. Sen Japonca öğrenene kadar burada aslında sürünüyorsun. Ben süründüğümü düşündüm ilk yıllarım. İlk yılımda özellikle. Ben burada ne yapıyorum lan? Türkiye'ye döneyim mi? Ben niye üniversitemi bırakıp buraya geldim diye kendime sorduğum çok vakit oldu. Pişman olduğum vakit çok oldu. Lan bugün Türkiye'ye döneceğim dediğim vakit çok oldu. Nasıl başa çıktın Japonya'da? Çok yakın bir arkadaşım var dediğim, birlikte geldiğimiz. O arkadaşıma araba çarptı. Japonya'da mı? Japonya'da. Arkadan taksi vurdu çocuğa. Çocuk 3 ay hastanelik kaldı hocam. Hastanelik kalınca aramız bayağı açıldı. Kötüleşti aramız. Onun yokluğu, aramızın açılışı, Japonya'da yalnızsınız. Yani Japon'a sırt yaslayamıyorsunuz. Bu da o arkadaşım benim sırt yaslayabildiğim tek insandı. Aramız açılınca ben bayağı zorlandım. Dil okullarına farklı sınıflara düştük. O okula gelemedi. Okulu bırakmak istedi vesaire vesaire. İkimiz de bayağı zorlandık. Ders çalışmanız lazım. Öğrenmeniz lazım. Öğrenmediğiniz vakit, ders çalışmadığınız vakit o... Ne ırkıydı abi? Sami ırkının olduğu sınıfa düştüğünüz an hayattan kopabilirsiniz bir Türk olarak. Okulumuzda bir Türk ablamız vardı. O abla o Sami ırkından bir insana yumruk attı. Çünkü o ırk gerçekten sizin sinirinize dokunabilir. Nepalli. Sinirlendirdiler kadını. Kadın da yumruk attı. Kadın deport oldu. Türkiye'ye geri gönderildi. Türk bir ablamızdı o zaman. Ne oldu? Nasıl burada kalmaya devam ettin? Dedim lan ben bu sınıfta olamam. Bana bu yakışamaz. Bir Türk olarak benim kafam çalışıyor. Yani Türk'üm, çalışkanım, silkelenmişsin. akıllıyım diye lan ben Japoncayı kendim de çözerim. Hoca bana öğretmesine gerek yok. Aldım kitabı, adam gibi çalıştım.
Kanjisini çalıştım, gramerini çalıştım. Kendimi kanıtladım. Beni aldılar Çinlilerin olduğu sınıfa. Çinliler Japonca konuşamaz. Japonca okuyabilir. Arkadaşlar bu bir gerçek. Çinlilerin hiçbiri Japonca adam gibi konuşamıyor. Adamların zaten dili aslında ama konuşamıyorlar. O sınıfın yani Yushu Gakse örnek öğrenci olarak sınıfı bitirdim. Oradan da Suisen'imi aldım. Recommendation. Recommendation Türkçesi ne olur? Okul bana kelif oldu. Öyle şekilde üniversiteye girdim. Bu adam Japoncayı biliyor diye bana kefil oldular. Anladım. O şekilde de üniversiteye girdim. İlker biraz farklı yaşamış. Farklı ya bize de farklı derken çok Türk'le böyle sohbet, muhabbet buradaki yaşam üzerine çok konuştuğumuz için kanalda da bu kanalda yayınladığım için İlker'in daha yaşı genç işte 19-20 yaşında bu tür tecrübelerden bir de tek başına olunca etrafta böyle konuşabileceğin de arkadaşın olmayınca zor. Nokta var. Sen bir demişsin. Ben ne yapıyorum burada? Bir silkelenmişsin sen. Yani amacımıza odaklanmayı öğrendim burada. Bir kendi kendine böyle hani bir kafanı benim babam der. Oğlum Duvara vurunca kafanı bir suya sok der. Bir kendine gel der. Bazen böyle gezerken bir kendine gel der. Sen biraz onu yaşamışsın ve kendini böyle yukarıya Evet, çekmişsin. Aksi takdirde ne olacaktı? Geri dönecektin mesela. Yani. Bu şu anda burada olmazdın değil mi? Ya büyük ihtimal dönmeyi çok düşündüm. Seni böyle yukarıya çekmiş. Şu anda mesela aşağı inemezsin sen. Sen hep yukarı çıkarsın. Çünkü oralardan geçmişsin. Tatmin olmak için yani. Nasıl tatmin olma? Onu yine Maho'ya mı döneceğiz? Daha fazla Maho'ya sokma Maho'yu bir bizi. şekilde elde etmek lazım. Onun için Ne çalışıyoruz. Maho'ymuş ya? Gidelim şimdi. Ne dedi o Maho? Nakası. Vallahi. Çalıştığı yere kadar biliyorum da onların ismini vermeyeyim. Tamam. Osaka'da günlük rutin nasıl geçiyor mesela? Sabahtan akşama kadar Osaka'da yaşayan bir Türk olarak ne yapıyorsun? Günün nasıl geçiyor? Ben günlük sabah 7'de kalkıyorum. Sonra 9.30'da okul başlıyor. Okuldan çıktığımda Bir yerde part-time 24 çalışıyorsun. saat açık bir yerde part-time olarak çalışıyorum. Oradan sonra işte okula gidiyorum. Memnun musun part-time çalışmadan? Tabii ki memnunum. Çok fazla şeyi öğrenmek lazım. Hepsi de miso çorbası, sonra gyudon, pilav. Bunların yerlerini falan hepsine orada broşürde yazan şekilde yapman lazım. O kısım birazcık sıkıntı. Ödevler kısmını falan halledersiniz. Video da yapacağız Evet. orada. Osaka Umur Akademi Osaka'da Osaka. şubesine geleceğiz. Video da çekeceğiz Çok Ayşen'le beraber. Daha sonra ileriki videolarda olacak Ayşen'le Bunu beraber. mı keseceğiz? Çekeceğiz dil okulunda. Memnun musun Human Akademi'den? Human Academy iyi. Oldukça merkezi konumda. Ben de yakında kalıyorum zaten. Gidip gelebiliyoruz. Artı buralarda iş mevzusu da kolay olduğundan. Yakın. Aynen. Hocalardan memnun musun? Ders akışından istediğin gibi öğrenebiliyor musun? Bir zorluk var mı? İyi yanı kötü yanı söyleyebilirsin. Hocalar da güzel. Konuşma pratiği bizim okulda sırf bu iş için 1 saat, 1,5 saat ayrılmış durumda. Rahat rahat konuşuyoruz. Japonca konuşmak isterseniz de ayrıyeten barlara gidersiniz. Rahat olduğu yerler, böyle bar ortamları, içtiği ortamlar, yani izakayalar, meyhaneler, o Yani. tarz yerler. Osaka'da Human Akademi'ye geleceklere, yani öyle bir aklında dil okulu olan insanlara, öğrencilere tavsiye eder misin okulu? Tabii ki tavsiye ederim. Tavsiye edersin. Güzel. Uzun dönem için Tokyo ve Osaka kampüsüne gelecekseniz Human Akademi'ye videonun altındaki linkten başvurursanız her gelecek öğrenciye 2 yer için söylüyorum 20.000 yen böyle içimden yere verdiğim bir maddi destek var. Bunu da unutmayın, böyle yapan yok. Uyuduğum vakit dışında evde olduğum vakit yok hocam ya. Okula gidiyorum. Okul sistemi burada Türkiye'den bir tık farklı. Dersinizi kendiniz seçiyorsunuz. Dersinin vaktini kendin seçemiyorsun. Bu önemli bir detay. Sen şu anda üniversitede Üniversitede. nerede okuduğunu söyle. Detaylı mı söyleyelim? Detaylı söyle. Detay Osaka Sangyo Üniversitesi. Türkçesi Osaka Endüstri Üniversitesi oluyor. Bilgisayar mühendisliği okuyorum. Japonca okuyorum. Japonca. Zorluk olarak söylersem Japonya'nın ortalama bir okulu. Gerçekten normal. Ortalama bir okul. Türkiye ile kıyaslarsam büyük ihtimal Sakarya Üniversitesi gibi. Kaç sene gideceksin? 4 yıllık bir okul. 4 yıl okumak zorundayım. Paralı mı okul? Özel bir okul ama özel okulların içinde sınavla alan bir okul. Japon'u da kendisine uygun olan sınavla oluyor. Sen o sınava girdin, geçtin. Sınava girdim. Japonca, matematik ve interview. Mülakat. Yani normal bizdeki matematik gibi değil. Matematik daha çok LGS matematiğine benzediğini söyleyebilirim. Onu yapabiliyorsanız, Türkiye'deki YKS'yi çözebiliyorsan gözün kapalı çözersin gibime geliyor. Japonya'daki üniversite Türkiye'den daha kolay olduğunu şu anki gözlerimle ben söyleyebilirim. Sen öyle diyorsan öyle. Bence öyle hissettiriyor. Ben matematik yapabilen bir adam değildim ama
ben bile çözebiliyorsam siz çözersiniz gibime geliyor. Türkiye'deki matematik bence zor. Peki Türkiye'deki eğitim sistemiyle Japonya'daki eğitim sistemi arasındaki temel fark ne? Öğretmen konuşuyor 60 dakika, 30 dakika diyor ki bugün ne anladınız? Kendi aranızda konuşun, bunu yazıya dökün. 400 kelimelik bir yazıya dök. Şu anki okulun bunu diyor. Türkiye'de böyle bir şey yoktu. Hoca sadece konuşurdu. Biz giderdik, sınava giderdik. Şu anki okulda herkesin önünde çık, ne anladığını anlat. Onun yanında bunu yazıya dök diyor. Hem kendini konuşarak ifade et, konuşma yeteneklerini geliştir diyor, seni zorluyor. Hem de yazma kabiliyetini zorluyor. ChatGPT dediğimiz programları kullanırsak, ben bilgisayar mühendisi okuyorum dedim size. Hocalar kendileri program yazmışlar. AI kullanarak kendisine program yazmış. Sen AI kullanarak cevap verirsen buna, o program bunu çok kolay şekilde yakalıyor. Yakaladığı zaman ne yapıyor? Yazdığın o şeyi siliyor, yani geçersiz sayıyor. Yazdığınız şey niye önemli? Okula gelip gelmediğinin kanıtını bu yazdığınız şey de size tanımlıyor. Ödevi yaparsın, aslında okulda gelmiş sayılıyorsun. Ama okula gelip yapabileceğin bir şey olduğu için onu sana okulda söylüyor. Senin ne yapman gerektiğini. Hani bugünkü ödevimiz, çok basit bir örnek vereyim. Ruby kullanarak Tetris oyunu yap diyor size. Bu Tetris oyununu yaparken nasıl düşündüğünü anlat. Sizi gruplara bölüyor sınıfta. 6'şer kişilik, 8'er kişilik. Yazılım Çok basit programı. bir yazılım programı. Sen mühendisliği okuduğum için yazılım ön planda, matematik arka planda, fizik tek bir ders var. Programı yazdın ama bu programı nasıl daha efektif şekilde yazabilirsin? Bu düşünce stilini tahtada anlat. Her günün böyle geçiyor. Yazıya dök, tahtada anlat, kendin yap. Faydalı olduğunu anlıyor musun? Bir şeyler sende böyle farklı bir şekilde geliştiğini görüyor Beni musun? zorlayarak öğrenmeye zorluyor. Hani kafama vura öğrenmeye zorluyor. Hocalarımız biraz yaşlılar gerçekten. 60 yaşındaki adam geliyor derse. Ama adam 30 yıllık programcı olduğu için, 40 yıllık programcı olduğu için Sony'de çalışmış adam. Yani buradaki J-Com, yani Türkiye'deki Vodafone'da çalışmış adam gelip burada ders anlatıyor. O adamın tecrübesinden dayanarak biz dersi aldığımız Yani için bir şeyler alıyorsun. yani işin içindeki adamdan dersi öğrendiğimiz için hem işi öğretiyor bize, hem nasıl yapmamız gerektiğini öğretiyor, hem de kolay olan yapma şeklini, nasıl yapmamız gerektiğini bize öğretiyor. Bu yönden ben iyi olduğunu düşünüyorum. Öğrenci kalitesine gelirsek, Kim var mesela? Hangi milletten insan var? sınıfım 132 kişilik bir sınıf. Herkesin aynı sınıfta olduğu ders de var. 6 tane benim gibi öğrenci var. International. Diğer kalanı Japon. 2 kişi Myanmar. 1 kişi Endonezya'mız var. Tamam. 1 kişi Çin'imiz var. Okey. 1 kişi de Kore'miz var. Avrupa Avrupa falan Amerika. kimse Yok, yok. yok. Avrupa'dan gelen manyak yoktur bence de ama. Tercih mi etmiyorlar? Bunun sebebi Japonca okuduğumuz için. 4 senenin sonunda ne olmak istiyorsun? Nereye varmak istiyorsun? Şu an onu hiç düşünmedim hocam. Okul Öncelikle resimleri. bir okulu bitirelim de sonra bakarız. Ama bir şeyin vardır. Bir Yani hedefin, bir rüyan vardır. Ha, şunu Japonya'daki yapayım. bir yabancı firmaya, büyük bir firma olur, ortalama bir firma olur. Programlamacı ya da data science, bilgi bilimi, analizci olarak Güzel. girme hedefim var. Nasıl genellikle maaşlar senin bölümünde? Ya o kısım biraz sıkıntı hocam. Maaşlar çok iyi değil. 3000 dolardan başlıyorsunuz gibi düşün. Başlangıç. Fakat o 3000 dolar yükselmiyor. Sizin aynı firmada çok uzun vakit geçirmeniz lazım. Ya da büyük bir risk alacaksın. Kıdeme geleceksin ve yaşın yüksek olacak ki gerçekten bu 5000 dolar, 6000 dolar dediğimiz rahat değil de lüks şekilde yaşayabileceğimiz rakamlara ulaş ki. Ben niye Japon olarak düşünmek istemiyorum. Ben yabancıyım. Sonuna kadar Türk'üm. Seviyor musun Japonya'yı? Bir 10 yıl yaşamak istiyor 10 yıl- olabilirim. 10 yıl öylesine. yaşamak- Sıkar mı? Sıkar sanki ya. Sıkıldın mı biraz şu an? Fukuoka'da yaşadığım için. Çok arkadaşım vardı. Ortamım vardı. Şu an bir ortamım yok. Tam yok, Dertleşebildiğim bir arkadaşım daha olmadı. O yüzden biraz Zaten canım belli sıkılıyor bir ama. konuşmak istiyorsun zaten. Beni Ben bırakın bir geldim konuşayım buraya diye. Türkçe konuşmaya geldim hocam ya. Sen ne istiyorsan konuş, ben geliyorum. Yok. Ne istiyorsam konuşayım. Kamerayı kendine çevirsen konuş. Geliyorum ben. Yani Japonya'yı çok önerebilir miyim kısmı tartışılır. Seviyorsan gel hocam. Kulağın alışabiliyorsa gel. Gerçekten öğrenmek istiyorsan gel. Ama bir Türk olarak düşününce senin gerçekten buraya uyduğunu ben söyleyemiyorum. Bir Türk olarak düşününce biz kestirme yolları severiz. Basit şekilde yapmayı severiz. Kendimizi yormadan çalışmayı severiz. Ben otelde çalışıyorum. Beni koridorun bir ucundan bir ucuna zorla yürütüyorlar. Ben yürütmeyi abi hocam orada Neden yürüyorsun? orada müşteri yok halbuki benim yürümeme gerek yok. Ama kendini göstermen lazım orada. Orada biri olduğunu göstermen lazım. Adam diyor ki sen part-time olsan da profesyonel bir adam gibi görünmen lazım. Ama ben aslında orada daha yüksek bir kıdemli olmam lazım. Hem İngilizce biliyorum, Türkçe biliyorum, Japonca biliyorum. Adamın dilinde üniversite okuyorum ama o kadarlık bir geri dönüşü olmuyor. Bazı Japonlar bunu söylüyor. Sen niye buradasın? Mal mısın diyor ona. Estağfurullah. Adam diyor yani sen daha iyi Tamam bir işini adam değiştir o olabilirsin zaman. diyor. Niye işi değiştirmiyorsun? İşini İşi- değiştir.
O kısma gelecek olursak o bir Gelelim. sıkıntılı. Nasıl sıkıntılı? Japonca olarak, Japonya'nın genelinde öğrenci olarak yapabileceğiniz işler sınırlı. Gerçekten çok sınırlı. Eskiden Uber yapabilirdik, şu an yapamıyoruz. Sen yaptığın işi şu anda sevmiyorsun. Onu Şu an anladım. otelde çalışıyorum. Sevmiyorum. Otelin lobisi. Sevmiyorum demeyeyim ama daha iyisi niye olmasın lan? Internship yapamaz mıyız? Biraz daha programlamayı öğrensek yapamaz mıyım? Yapabilirim aslında ama şu an vakti değil. Sabretme vaktim. Ya bu İlker 2 yıldır benim sabrettiğim bir şey hocam. İlker Ay seni 2 yıldır. bilmeyenler için şöyle bir Japonca bir konuş. Bir derdini anlat. Ne söylemek istersen. Bir insanlar da duysun senin Japonca seviyeni. 日本来て2年間経ってるのに達成してると思ってることは全くないと思うことは本当に Japonca konuşuyor ama Türk gibi anlatıyor. トルコ人と思って優秀と思って相手が私たちの国についてトルコについてトルコアイスとケバブしかわからないトルコの地理をわからないオスマン帝国を分かってるのにオスマン帝国がトルコから発見してるのをわからないということが本当に残念だと思うことはすごくある。私たちは自分の国をちゃんと発信しないからそういう風になってるのを当たり前のは限らない。ここに来てケバブさんしか働けないんだったら ne derdin var kebabımızla ya? Kebap. geliyorsunuz hocam buraya kebapçı açıyorsunuz. Adam bizim hakkımızda kebapçı dışında bir şey bilmiyor. Yani bu Adam dünyanın her Osmanlı yerinde böyle. İmparatorluğunu derste öğreniyor. Ama bunun Türkiye'den geldiğini bilmiyor. Bizden 100 sene sonra da burada bir kebapçı olacak. O kaçamazsın. Allah'ın verdiği... Buradaki gelip- sıkıntıları tamam bilsinler. Ama çok da bir çalışacak şeyleri yerlisi konuşup değil. böyle prim vermek üzerine böyle ondan kaçamayacağımız için diyorum bazı şeyleri. Onu böyle biraz Bu- törpüleyerek şey yapmaya çalıştım. Gerçekten çalışabildiğiniz yer kısıtlı. Otel olur, Bak, kombine olur. Bak senden örnek vereyim. Çok Bak saçma. gerçekten ya gençler 22 yaşındasın. Gerçekten gençlerimiz yani çalışınca inanılmaz. Zeka seviyeleri inanılmaz. Kendilerini öyle Akıllı bir kız gerçekten aslında. Öyle. Onu kesinlikle söyleyebilirim. sadece Japon'dan üstün olduğumuzu ben söyleyebilirim yani ya, kolaylıkla. tamam hani herhangi bir ırktan hani karşılaştırma yapmıyorum da genel olarak çalışırsak birçok insandan, milletten önde olduğumuz görüyor. İlker Ay en önemli örneklerinden bir tanesi. Sadece bir imkan tanınması lazım. Sistemin olması güzel lazım. olması lazım. Yani bazı konularda dertli olduğumuz için işte İlker Ay'ın derdi o, benim derdim o, İsa'nın derdi o derken genel olarak nereye gidelim İsa? Orada mı gidelim? İsa bizi dolaştıran taksici gibisin. Aynı yola çıkıyorsun. Buradan kare yaptık şu an. U çizdik. Biz neredeyiz şu anda? Şu an bir kare çizdik. Favori yerine götürecek. Japon barına gideceğiz. Benim kaldığım evin yakınında bir Japon barı var. Aslında birçok bar var da çünkü ben merkezi bir yerde kalıyorum. Niş bir yer. Bir şeyler içelim, bir kafamız daha zaten içtik de. Buranın insanları nasıl sizce? Osaka'nın insanlarını bir özetlemek istersen İsa nasıl dersin? Gördüğüm kadarıyla Osaka'nın insanı birazcık Türk insanına benziyor. Japon bu soğukluğu tabii ki var. Fukuoka'da Türkiye'de yabancı sayısı az olduğu için çok göze batıyordum. Yani adam yolda yürürken bana hop lan sen ne öylesin gibi sorular soruyorlardı. Burada ona çok yaslamıyorum. Orada ama bunu sorması değil mi? Adam sadece öğrenmek istiyor. Yani benden bir şey alacağı yok. Yolda dayının biri çeviriyordu beni. Lan ne öylesin bir söyle bakayım. Türkiye diyorsa adam mutlu oluyor. Yabancılar için Japon seni yola çevir lan nerelisin mi diyor. yani Ama bak tutuyordu. bazı sıkma şimdi bak ben de Vallahi, burada yaşadım vallahi. bak. Fukuoka öyle hocam. Fukuoka O gerçekten. eşim Fukuokalı. Eşim canımın içi selamlar. Ben Nakasu'da yaşadığım için. Ulan ne nakosuymuş ya. Bitmedi hop ne yapanı mahosu. Osaka Japoncası ilginç. Japonca olarak sanki bana Trabzon gibi andırıyor. Fukuoka daha böyle tatlı. Mesela ben Fukuoka aksanıyla genelde. Ben Eşim Fukuoka aksanını çok seviyorum. Vakaran. Kansai'di. Vakaran. Vakaran aslında Vakaran. abi Kyoto. Her yerde olan bir şey ama Fukuoka'ya şaşırıyor. Tokyo'da konuşunca şaşırıyorlar. Biraz Tokyo'nun bakıyorlar. insanı adam İstanbul Türkçesi konuşuyor. İran. Bizde nasıl Karadeniz Tabii. şivesi var işte Aynen. İstanbul aşağı yukarı derken. Yukarı Japonya Hokkaido'da aynı farklı. Japonya olmasına rağmen bölgesine göre insanı da farklı. Adamın düşünce stili de farklı. Konuşma stili de farklı. Fukuoka'daki adam gerçekten üstü kapalı konuşuyor. Ne dediğini tam anlatmıyor. Ama sanki bu Osaka'nın insanı, Kansai dediğimiz bölgenin Açık. insanı daha açık. Açık. Adam dümdüz yüzüme söylüyor. Daha Türkümsü. Net sen Daha net. Fukuoka'nın insanı öyle demiyordu. Adam benim kalbimi kırmamak için. Ya böyle yapmasan sanki daha mı iyi olurdu diyordu. Buradaki adam lan böyle yapma. Lan demiyor da tabii. Hani emir kipi kullanılmıyor burada çok fazla. İlker Ay ev olarak bir yerde kalıyorsun. Masrafların ne? Nasıl bir yerde Masrafların ne kalıyorsun?
Şu an şehrin içindeyiz. Share house mu kendi evinde? Kendi odam. Odam diyeyim 1+0 üst katı var, loftu var. Büyüklük olarak 25 metrekare. Onun tuvalet banyosu aynı yerde. Maliyeti ise 30.000 yen. Fakat şehrin dışındayım ben. Şimdi okulun yakınında kalıyorum. Okula gidişim kolay olsun diye. Kiran ucuzmuş ama. Kiram bayağı ucuz. Kiram ucuz. Niye ucuz olduğunu söylersek apartman ahşaptan yapılma bir ev. Eski. Ahşap ucuz olur. Genellikle eski olur. Kışın soğuk olur. Yazında yangın vesaire Yazında muhabbetleri. yangın muhabbeti burada sıkıntı. Tadella mı? Deprem olunca depremden Abidat ölmüyor, olursunuz. yangından ölüyor. Binada yangın çıktığı için ölüyor. Sirenler susmaz Sirenler zaten. susmaz. Ya masrafların genel olarak elektrik, su, doğalgazda biraz 40.000 yen civarı aylık diyelim. elektrik, su, doğalgaz. Her şey dahil. Her şey dahil derken ne Yani dahil? elektrik, su, doğalgaz, internet. Bir de kendi telefon faturamı sayıyorum. 40.000 ya. Yani senin 40.000'e bir ayda yakın. 40.000, 30.000, 700.000, 500 dolar bir giderin oluyor aşağı Yemeğe yukarı. katarsan $500. 500 dolar. Her şey dahil. Her şey dahil, yemeğimi Ekstra- yedim, evimi yaşadım. Ama yaşadığım yer şehrin içinde olmadığım için yemek alımım da daha ucuz. Oradaki marketler bir tık daha ucuz. Ben çalışmaya buraya geliyorum. Burada bir tık daha fazla para kazanıyorum. Ama orası bir tık daha ucuz. Çok da fark etmiyor. Çok da fark etmiyor. Yani öyle yarı yarıya Ama fark ettiği bir tık durum para yok. biriktirebilirim böyle olunca. Anladım. Yani cebime 100 dolar fazla kalır. O 100 dolarla bir yeri görmeye gidebilirim. Anladınız mı? Anladım. Ya çıkıyorsun, istediğini yapabiliyorsun. Yapabiliyorum. Telefon alabiliyorsun, onu şey yapabiliyorsun. Kendi bilgisayarını alabilirsin. Tam zamanlı bir giderken. yerde çalışsan atıyorum bir 5-6 ayda bir sıfır araba bile alabilirsin. Alabilirsin. Olur. Bunlar Japonya'nın gerçekleri. İkinci bir Olur. ev, araba alınabilir aslında. Alırsın, çok rahat. Yani Eski- 200 bin yene, 300 bin Var, yene çok var. arabalar çok fazla. Dolu. Altına bir şivokko çekmek isterim ben şu an bir öğrenci olarak. 500 bin yene, 400 bin yene altına bir şivokko çekmek isterim. Yani 500 bin yen dediğimiz para da çok büyük bir para değil. buranın 500 bin, standartlarına 4 bin göre. dolar bile etmiyor aslında öyle bakacak olursan da. Ya Masrafı tabii var. otopark, masa vesaire derken ama onun tabii Yani zevki çekemeyince, zevki evet. başka oluyor. Gülü seven dikenine katlanacak bir şekilde yapacak bir şey yok. Japon dikeni. Konuşmak istiyorsun. Bir konuş. Japonlar Türklere ırkçılık yapıyor mu? En sevdiğim soru bu olabilir belki de. Ya ama bak şimdi İlker, herkesin anlayabileceği şekilde konuşalım. Zaten nasıl konuşman gerektiğini biliyorsun. Karışmıyorum ama ne anlatmak istiyorsan söyle. Ya ben 2 yıldır otellerde çalışıyorum. Bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Hem Fukuoka'da çalıştım, hem buradaki otellere gidiyorum. Hem şehrine göre insanın size karşı olan ilgisi, ahlakı, duruşu değişiyor. Hem de size karşı kullandığı tavır da değişiyor. Tavırdan kastım şu, emir kipi kullanıyor mu? Gerçekten düzgün Japonca mı kullanıyor? Anlattığı şeyi anlamayacağınız şekilde mi Japonca kullanıyor? Kaldı ki bir Japon genellikle böyle karşısındakine genellikle kibar konuşuyor. Kibar dille konuşuyor. Genellikle kibar konuşuyor. Bu gerçekten doğru. Yani bizi yabancı olarak gördüğü için bu adama sen bunu bana ver. Senin konuşuyor. tam derdin ne derdin? Ne, Derdim şu, derdin ne? Onu Adama söyle. ben ilk başta gidip demişim ben Japonca biliyorum babacan dedim. Ben üniversite okuyorum lan dedim. Senin çocuğunla aynı sınıfta okuyorum. Aynı seviyedeyiz. Yani senin oğlun o okula gidiyor. Ben de senin oğlunun okuluna gidiyorum. Aynı Bunu kime seviyede. söylüyorsun? Patrona söylüyorsun. Oradaki çalışan adama söylüyorsun. Müdür gibi bir şey. Müdür 35-40 yaşındaki hep orada çalışan bir adam. Tamam. Diyelim. Ben dedim senin çocuğunla aynı okulda okuyorum. Tam niye bunu söylüyorsun ama? Niye söylüyorum? Çünkü bana Japonca bilmiyormuşum. Ben işte çalışamayacakmışım gibi bana davranıyor. Davranış hareketi o şekilde. Anladım. Yani Bir nevi Çok eziyor basit yani bir seni. şey. Yani otelde çalışıyorsun, restoranda çalışıyorsun. Yemek dağıtabiliriz abicim. Yemeği koyabilirsin. Yemeğin açıklamasını yapabilirsin. Peki hep mi yapıyor bunu? Bunu hep yapıyoruz. Ben bir gördüğü an sen yapma diyor ya babacan. Sen bir göze kişi mi? batıyorsun. Bu bir kişi mi? Bir kişi bana böyle davranıyor. Böyle. De herkes çiçek pamuk, eveyim canım cicim. Biraz sinirimi bozuyor ama onun dışındaki herkes eveyim canım cicim, okulun nasıl geçti, bugün ne yaptın? Dinlemek için dinliyor. Olur, bir kişi olur. Bu iş üzerine okudum. Turizm okudum işte. Lisemde, üniversitemde, iş hayatımda 10 sene yakın otelin her yerinde çalıştım. Sana tavsiyem profesyonel olacak. Profesyonel olacak. Yani bir şey mi söylüyor? Tamam de kafaya takmayacaksın. İşinde profesyonel olacaksın, tamam yapacaksın, o söylesin. Çünkü belli bir yaşa geliyorsun, zamanın geçiyor. Onun o stresiyle, o şeyle kafana takarak boğuşma. Yaşayamam dedim. İşten sonra da o kafanda olmasın yani. Onu hani tabiri caizse o orada Ya da dursun. ikinci bir seçenek var. O çünkü yani sen daha iyi biliyorsun nasıl biri olduğunu, onu değiştiremez. O sana o şekilde O davranacak. ikinci Çünkü seçeneği ben daha çok seviyorum. İkinci seçeneği söyleyeceğim. ya profesyonel gibi yaşa. Zaten Japonlar toplum içerisinde nasıl yaşıyor? Biraz profesyonel gibi. Profesyonel yaşıyor. Profesyonel gibi Laf yaşıyorlar. etmiyor, bir şey Yani demiyor. işte de böyle Ağız olacak. lafına girmiyor. Görmeyeceksin. O tamam işini yap, sen geç. Elinden geleni yap, geç. Bu kadar. Ama bir Türk olunca biz ağız lafını çok sevdiğimiz Yani için. o Türk olunca yani o zaman. O bir şey deyince lan sen ne diyorsun? Hadi gidelim Hayır, dövelim abi, ne diyor bu Japonca yani? bilmediğimi mi sanıyorsun gibisinden karşılık Yani veriyoruz gidelim biz. dövelim ama bir sonuç
getirme. Hele ki Japonya'da. Hele bir de bir Japon'a karşı böyle yapıyorsan, atıyorum bir karakola düşten, o her zaman haklıdır. Bak o istisnasız. Çocuğa araba çarptı, araba haklı çıktı. Ya Bu konu üzerine ileriki videolarda bu konu üzerine konuşuruz. Bu da ayrı bir sıkıntılı bir durum aslında ama maalesef diyeceğim. Bu ne güzel yere geldik. Caddebostan'a çıktık yine. Caddebostan'a mı geldik? İsa nereye geldik? O kadar yürüdük ki Kadıköy'e mi geldik? Güzel ama bayağı yürüdük ya. Biz akşam sporu sampo yaptık ha. Sampo ya. Vallahi sampo yaptık. Yürüyüşe çıktık yine. Biri müzik çalıyor. Ne oluyor burada? En arkası böyle Dotonbori'ye doğru gidiyor arkadaşlar. Pahalı markaların olduğu yerler. Bu gece yarısı oluyor. Bunlar ne yapıyor bu saatte? Tapınak mı orası? Japonya'ya gelmişim. Bir ay olmuş. Adamın biri kapımı çaldı. Ya da Japonca bilmiyorum. Bir şeyler anlatıyor. İngilizcesini söylemeye çalışıyor. Japoncasını söylüyor. Anlatmaya çalıştığı şey şuymuş. Bu adam bir Budist örgütü mü diyeyim size? Tarikattan birileri senin kapını çaldı. Bizim de başımıza diyor geliyor. ki, evine gireyim, dua okuyayım, sen bizim tarikatımıza katıl. Sizde farklı. Bizde direkt davet ediyor. Ya düşünür evine müyüz aldık diyor. biz ilk geldiğinde arkadaşımla, lan ne oluyor acaba deyip merak edip eve aldık. Tamam evet, ben ama niye evine alıyorsun? Bir saat beni kapıda tuttu hocam, anlamıyorum, çocuk da anlamıyor ne diyor. İkimizde de Japonca yok. Gelmişiz eşevi bir şekilde geri adam zar zor. Gireyim. Derdi neymiş bu adamın? Kendi Kur'an'ını mı astı diyeyim size? Kapıya kendi Kur'an'ını astık. Kapının önündeyiz, evin çıkış kapısının önündeyiz. Büyü falan mı yaptın? Japonca bir şeyler okudu. 30 dakika okudu, 30 dakika bize çömelip bekledik. Çıktığında hadi teşekkür ettik, çık lan evimizden. Yolladık da çok pişman oldum ben. Niye oğlum, evine gelmiş, dua etmiş, Dua etti sizi. de ne ettiğini bilmiyorum, ne yediğini bilmiyorum. Oğlum önemli olan niyet. Niyet, iyi bir niyetle yani. gelmiş, dua et. Peki astığı şeyi aldınız mı sonra? Astığı şeyi kendisi aldı, geri götürdü. Sonra bizi kendi Kur'an'ından mı verdi diyeyim size? Bir şey merak ediyorum. Daha sonradan geldi mi o? Geldi. Tamam, ne dedi? Geldi, bu sefer yok dedim, istemiyorum. Bu sefer git dedim. Ya diyor, kapıyı açtı, İranay dedim, kapattım onu. Bir daha çaldı mı? Bir daha çalmadı ondan sonra. Bir daha gelmedi. Sonra Osaka'ya yine geldik. Yine aynı muhabbet bir daha başıma geldi. Kapıyı çaldı. Dini inancın ne? Müslüman. Geldi kendi şeyini açtı. Ben böyle bir yok dedim, gerek yok. Aynı hikaye bir daha başlıyor. Bu sefer istemiyorum. Eve geleceksin. Biz diz çökeceğiz. Sen 30 dakika dua edeceksin. Yok ya hocam. Bize ters ya. Hangi? Bilmiyorsun. Bizim dinimize ters. Evime gelmişsin. Niye diz çöküyorum da sen dua ediyorsun? Tesbih vermiş, tesbih çeviriyor. Sen de oku diyor. Lan ne oluyor lan diyorsun. Ama ben bak sana bir söyleyeyim. Ben o tarikatı biliyorum. Şimdi o tarikat 1947 senesinde Tokyo'da Narimochi diye bir tane bölge var. Orada birilerini topluyorlar. Hep beraber ayin yaparken bunlar Hachiko'ların kafalarını kesiyorlar. Hachiko'ların kestiği kafalarla sokaktaki insanlara böyle kan fışkırtıyorlar. Böyle bir şey yok tabii. İsa bizi bak Kalantor yerine götürme. Biz hepimiz öğrenciyiz burada. Ben işi bıraksam bir de Fukuoka'da yaşamak istiyor. Havalimanı orada, her şey orada. Fukuoka muazzam. Şimdi oradan çıkmak böyle biraz şey oluyor değil mi? Ama orada ben trene binmişliğim yok. Orada düz bir arazi arıyorum. Fukuoka'ya yakın yerde. Şimdi o Kumamoto çok girmeyeceğim oralara da. Kumamoto böyle bir düz arazi. Bisikletle ben o Yanardağ, Aso Yanardağ'ına falan çıktım. Atların koştuğu yerde arazi bakıyordum seneler önce. Gitti mi Kumamoto'ya? Kumamoto'ya gittim. Kumamoto, Aso Dağı falan gezdim mi? Daha güzel o tam yemyeşil. Trabzon yaylası değil ama yine de gidemedim ben yani. Tabii orada işte atlar matlar. Onun şeyler yukarıda. kendi güzelliği var. Karanlıkta akşam vakti o 11-12 saatlik bisiklet videomu açıp küfrede de bilmiyorum Aso Doğan'dan aşağı bak. Ama çok tehlikeli hocam akşam. Hiçbir şey görmüyor. Ben de gittim. Ben de indim. Sen de mi yaşıyorsun? Ama ben sen akşam mı geçtin? Akşam oluyordu. Dönüşümde o Itaşima tarafından geçiyordum. Işık var. Işığın önüne kaldırım koymuş manyak. Ben bisikletle o kaldırıma bir çarptım. Allah'tan anam gibi tutmuşum. Direksiyonu da uçmadım yani. Yük var mıydı bisiklette? Yük var mıydı? Sadece çantayla gezdim. Çantayla. Benim bisiklette 30 kilo var. Bak iniyorsun. Böyle hikayeler arkadaşlar. Japonya'da yaşayanların böyle garip grup hikayeleri var. Biz nereye gidiyoruz? Bize Sakura hanımefendiler arkada ne güzel yakitori yiyorlar. Afiyet olsun. Aha Maho. Vallahi Maho'yu bulduk. Maho baba. Maho'yu bulduk. Maho ne olmuş ya? İlker ay. Benim mekana geldik. Maho şube açmış buraya. Baksana şeyden çatısından duman çıkıyor. Bulduk bir şekilde. Fukuoka'dan buraya gelmiş. Adını değiştirmiş. Mahorava yapmış. Mahorava yapmış. Bulamayacağımı mı sandın ha? Geçelim. İyi buyur abi. Siz önden geç. Konnichiwa. Bu kim? Maho'nun arkadaşları mı bunlar? Maho'nun annesi herhalde. Annesinin yok. Bayağı yaşı vardı ya. İsa burası mı? İlk kat mı? Bir girelim, selam verelim. Bir girelim. Ben bilemem. Burası İsa'nın yeri ya. Pahalıymış ama İsa'nın yeri. Konnichiwa. こんにちは。 さっき YouTube で見た。こんにちは。こんにちは。こんにちは。こんにちは。
全員トルコ人。 Torpacıyız. ようこそようこそ。はいありがとうございます。Geçelim. Kafa dengi bir yere geldik. 来てたなちゃんと。第3代大阪産業大学で学生なんですよ。あ、今日本語で勉強してる。日本語上手上手。だから全然この卓の数学者やなるくらいレベルあると思うけど、有名有名な YouTuber さん。 Daha yemeği. もう全国自転車で通ったらしい。おー素晴らしい。素晴らしい。 Subarashi demek bilmiyorum. Masayı donatacak. 歌はいい。カラオケしなくていい？カラオケしなくていい。 Ha, karaoke mi yapacağız? Yok yapmayak ya. Söyleyelim, Karaokeしなくていい多分。 Nasıl? Sakura teyzemlerle söyleyelim. Bu Japonya gelir, bu Japonya geçer. Kameranın rahat olabileceği bir yere yemek güzel. En son Hokkaido'da falan yaşamıştım da ben bunu. Girdim. Herkes bir anda Türkiye'ye aşığı çıkmıştı. Ben her gün gidiyorum. Zaten civarda yaşadığımdan hem Japoncamın gelişmesine katkı sağlıyor hem de oldukça yakın olduk insanlarla. Güzel, güzel. Bir menüden bir şeyler söyleyelim bakalım ne var. Sultan. Sultan. 英語のメニューがあります。 Sultan Japonca. King. Taki King. Osman Teikoの King. Atatürk geldi, Cumhuriyeti kurdu. Atatürk'ü tanıtalım. アトトルコからトルコは共和国になったとか知ってますけど、アトトルコって Türklerin babası. トルコ人のお父さんと言って、 Türklerin babası. Biz daha içmeden bu hale geldik ya. トルコのお父さん、そうです。ファーダー、そうそう。 Biz bir içki söyleyelim devam ederiz muhabbeti. Beautiful. でも日本人もそうなんですよ。 Türk kızları, kadınları güzel diyor. そういう区別しない。女性の中で区別しない。区別しない。 İtakoto var mı? Torko. トルコ、 İtakoto. インターネットで、無理。 Aa, Yume ne? Yume ne? その、 Filmleri 有名やけど、 izliyorlarmış. トルコ人 Torko ya, Torko Jinto Hite. トルコ人か。 Nani思い浮かびますか? トルコ人と日本人は is very friendly. Ah, kardeş, kardeş. Birbirine saygı. Yes. Arigato gozaimasu. Ayaksınız. 赤い塩、kırmızı beyaz şarap, ümeşi şu, buğday, mugi abi. Mugi yakishu, bilmiyorum doğru mu okuyorum ama buğdaydan yapılmış Japon likörüdür. Buğdaydan yapılmış Japon likörü. Ben umeshu alayım. Ya da Kiyomi aromasını. Yamazaki viskiyi seviyoruz abi. Bu Yamazaki Japon viskileri güzeldir arkadaşlar. Gelirseniz şu hibikilerden, hakushalardan, Yamazakilerden alın. Patron viskisi hibikiler. Güzel bir bar ortamına da geldik İsa sayesinde. Sokak arasında bir yerde aslında burası. Yamazaki. Abi yeni çıkar ya. 日本の有名なウイスキ Oğlum şişeyi mi açtık yanlışlıkla, ne yaptık? ー。30 bin hesaplayacak hocam haberin olsun. Yamazaki içeceğiz abla. Çıta. No. It's a name. ネームだけ名前だけです。名前だけ。安全地と関係ない。安全地帯 No. 私は飲むの。Erik likörü, バッチャがね。 Yamazaki viskimiz. Vay bizim erik likörü. 山崎ストレイ。 Ay arigato gozaimasu. 山崎すごいの。んだ。 Ay すごいんだ。 hadi bir はい。どうぞ。 arigato gozaimasu. Kanpai, kanpai yapalım. Kanpai, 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 kanpai. ねえねえ、ターキーではなんて、ワッチャがシェレね。 Şeref ablam. シェレフェ。シェレフェ。合ってます。シェレフェ。 Şerefe, şerefe. Bu iyi, bu sertmiş ya. Ciğerlerim yandı. Yamazaki serttir. Yamazaki sertmiş arkadaşlar. Şura yanıyor şu anda. Kadınlar ümeşi içer arkadaşlar. Ben ümeşi içtiğime bakmayın ama Japon kızları ümeşi çok sever. Böyle likör, hafif. Sever. Hafif viskimsi, alkol var, içimi rahat. Özellikle burayı işletenler Osaka aksanıyla konuşuyor. Dame yerine akan falan. Evet. Güzel, seviyorsun. Ya böyle yerel ortamları seviyorum. Ben de seviyorum. Böyle sohbet, muhabbet, Japonlarla kolayca konuşabileceğin yerler güzel. Beni yemeğe de davet ettiler.
yemeğe gittim ilk kere. Şerefinize arkadaşlar. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Tekrardan zaman ayırdınız, geldiniz. Sabah işe gideceğim ben, daha insanlara Kyoto'yu gezdireceğim. Bir süredir oturuyoruz, sohbet ediyoruz kamera kapalıyken. Biraz böyle Japonya'nın iyi yanları, kötü yanları, şu anda olan şeyler, burada yaşayan 3 tane Türküz. Evliyim, yaşıyorum, çalışıyorum, öğrenci olarak gelip çalışanlar var, kısa dönem, uzun dönem derken biraz böyle iyi kötü yanları üzerine konuşalım. Japonya'nın iyi yanları ne? Her yer çok yakın. Yürüyerek ulaşım var. Sabah da çıktığında kahvaltı yapmadan sandviçler oluyor. 24 saat açık kombini. 24 saat açık alışveriş yeri, yeme içme, inanılmaz büyük kolaylık. Aynen. 250 yen kaç 60 TL TL yapıyor? 60 TL'ye yakın yapıyor. $1,5 dolar. Bir sandviç için bence güzel. Zamandan tasarruf, evde yarım saat bir saat yemek yapmaktan kurtuluyorsun. Ya buralarda Japonlar böyle direkt çalışmayı bıraktıktan sonra bir şeyler alıp da eve gittiğinden burada paket yiyecekler satımı da çok fazla. Bento diyorlar. Bentolar. O bentolar Senin için bunlar burada Japonya'da yaşayan bir Türk olarak senin yaşamını kolaylaştırıyor. yani benim kolaylaştırıyor. Kötü yanları ne sence? Akşamları çok ses oluyor çünkü buradaki evler yalıtımı az. Meyhaneden çıkanlar bağıra bağıra çıkıyor. Motoru bağırtıra. Biraz gürültü oluyor. Evet. Hiç senede dönmüyorum. Bir kez bile dönmedim. Dönecek. Döneceğim gibime geliyor. Gidersin, Bir tatile dönelim inşallah. Dönersin. Memleket orası. Hemşeri ya, Sivas. Sivas Su şehri mi? merkez. İyi yanları nelerdir? Ucu ucuna da olsa kendini geçindirebiliyorsun. O ekonomik rahatlığı bir şekilde edebiliyorsun. Part-time bir Part-time çalışarak o kendi evini tutup kendi yaşamını sürdürme gibi bir eylemi yerine getirebilmem bence çok güzel bir şey. Kiralar ucuz. Almanya, Amerika gibi ülkeleri kıyaslarsan gerçekten uygun oda bulman rahat. Şehrin içinde oda bulman da rahat. Ev bulmak her ne kadar zor olsa da yabancıya verdikleri evde bir o kadar fazla aslında. Bu internette çok söylenen bir şey ama. Biraz Osaka sen bu Osaka için konuşuyorsun. Osaka, Fukuoka da öyleydi aslında ama Osaka, Fukuoka biraz daha genellikle böyle, tabii, genel olarak Tokyo'da insanların toplandığını düşünürsek biraz daha böyle güney tarafı için konuşuyoruz. Onu belirtelim. rahatsızlık yaşamadım. Tutmak istiyorum deyip tuttum. Japonlar en yalnız ırk olabilir bence. Arkadaş bulmamız çok zor. Dostum diyeceğin bir Japon yaratmak gerçekten Zor vallahi. benim 2 yılımı aldı. O da arkadaşım. Bir yıl bir Japonla birlikte yaşadım ben. Yani çok yakın olmamız 2 yılımı anca aldı gerçekten. Hasta olduğunda arkana bakabilecek bir adam yaratmam 2 yılımı aldı. Ne sence? Bunun sebebi ne? Bunun sebebi ne? Adamın kültüründe böyle bir şey yok. Adam annesinden babasından böyle bir şey öğrenmemiş. Sokakta bir adam düştüğü zaman adamı kaldırmıyor. Niye kaldırmıyor? Annesi demiş ki vaktinde ona haline bırak, dokunma. Karışma. Sen o sorumluluğu alma demiş vaktinde. Adam böyle öğrendiği için devamında böyle olmuş. Türkiye'de diyoruz ya hocam 80'ler, 2000'ler, Z jenerasyonu. Bu da Japonların aslında içinde değişen bir durum. Yani Japon demiş ki Showa demiş, Heisei demiş. Bu Heisei ile Showa'nın insanı bambaşka. Çünkü eğitim farklı. Showa'nın insanı daha Türkümsü diyebilirim sana. Daha yardıma yatkın, daha Türkümsü düşünüyor. O amcalar dediğimiz kısım. 80'ler 90'larda yaşamış Japonlar gerçekten daha Türkümsü hareketleri yaygın. Ama bu bizim 2000'li nesil. 90'dan başlayıp 2000'li nesil vurdum duymaz. Trende adam bayılmış, adamı kaldıran yok ama. Ben adama yardım ediyorum. Millet bana bakıyor. Suçlu ben miyim yani? Adamı ben öldürmedim. Adam alkolden bayılmış yani aslında. Gerçekten böyle ya. Tokyo'da da böyle, işte Osaka aşağı tarafa, güney Bu kısmına da biraz bize geri ters gelen noktalar. Bir Türk olarak bakınca. şaşırıyorsun. Savaş yok. Terörizm yok. Büyük bir rahatlık. Başına bir iş gelmeyeceğini biliyorsun. Yani Sokakta- bok yoluna ölmeyeceğini bilmen güzel bir şey bence. Hani başıma geldiği için söyleyeyim. Bir inşaatın yanından geçerken kafana bir şey düşmeyeceğini biliyorsun. Benim kafama böyle bir şey düşmüştü. İstanbul'da, Türkiye. Avcılar'da şöyle bir şey ya bak. Bir adım atsam kafama düşse öleceğim. O ben de Kadıköy'de bir kez yaşamıştım abi. Ya Dibi burada dibine kurtulmuşsun. yani evet, bu bir örnek. İç güvenliği muazzam yüksek. Sadece bak Türkiye ile karşılaştım. Dünyanın neresine giderseniz gidin Japonlardaki iş güvenliği inanılmaz bir seviyede. Görmüşsünüz yolda. Genelde bir kişinin yapacağı iş 10 kişi yapıyor. Aynen öyle. Biraz tabii böyle işsizliği azaltmak, herkesi böyle içeriye, toplum içerisinde sokmak da var ama genellikle bu güvenlik had safhada. O duruma gelmeden önce o taş niye düşüyor mesela? Niye çevirmiyorlar mesela? Aynen. İnşaatın alanını niye çevirmiyorlar? Önlemi yapmıyorlar. Fuji'nin orada, Shizuka'nın oralarda bir inşaat oldu. Bina yapıyorlar. Bina biraz uzun katlı oluyor. Karşısındaki bina da diyor ki bu
bina yapıldığı için, uzun katlı olduğu için Fuji Dağı manzarasını kapatıyor. Şikayet ediyorlar, binayı yıkıyorlar. Farklı bir örnek ama benzer şeyler. Hani Evet, hakkını alabiliyorsun bir şekilde. İyi yanı ne kadar fazlaysa kötü yanı da bir o kadar var. Japonya gibi böyle maalesef durum var. Sadece biraz yaşamak lazım. Yani turistik olarak gelip kötü yanını görmeniz... Bence çok güzel birkaç reklam hafta yapıyorlar için- Japonya'yı. Japonya Yani- kendi ülkesinin en iyi reklam yapabilen ülke. İnanılmaz. İnanılmaz reklam yapıyor. Bir kere her gelen Shibuya'da mesela kavşak. Binlerce kişinin karşıya karşıya yani herkes böyle lokasyon paylaşıyor. Organik bir reklam dönüyoruz. Avuç kadar bir yer. Avuç- Bir şey yok ki Shibuya'nın. Kavşak etrafında halbuki mesela. yani. Tombari yeri, heykel mesela. Herkes orada mesela lokasyon paylaşıyor. Organik reklam. Organik reklam mesela. Japonya'da yaşayan Türkler olarak şunu söyleyebilirim. Bizler hep araftayız böyle. İyi çok iyi, kötü çok kötü. Ulan gideyim mi, kalayım Kalayım mı? mı? Hep böyle bir araftasın. Gitsem gidemem, kalsam da çok da Kalamam yapamam. diye böyle bir şarkı sözü güzel olur. Mesela sen burada uzun dönem buradasın. Aynısını Mesela kaç kez çok iyi yaşadın? mesela. Mesela yurt dışında farklı ülkelere gittin mi sen hiç? Hiç gitmedim hocam. Hiç gitmedim. Ha, karşılaştırma yapamayız o zaman. Evet. Bence Teşekkür bir ederim. sıkıntıyı söyleyeyim. Bu Söyle, biraz evet. siyasal olabilir. Japon Girelim, siyaseti. politikaya girelim. Japonlar oy kullanmıyor arkadaşlar. 18 olmuş. Yani ülke nereye gidiyor? Biz ne yapıyoruz? Benim geleceğim Politika konuşmayız, siyaset konuşmayı hiç konuşmayayım. sevmezler. Adamlar bu konuları saklar hocam. Ulan bu neden konuşmuyor diye bir soru sorduğunda şöyle bir şey var. Niye konuşsun? Niye konuşsun? Kavga çıkmasın, Neden? bozulmasın. Neden mesela? Hani ülkede ne iyi gitmiyor? İşte pirinç fiyatı 2 katına çıkmış. Markete atıyor. Yaşlılar bu ülkeyi yönettiği için bence daha genç bir insanın bu ülkeyi yönetmesi çok önemli. Gençler bence bu konudan çok yakınıyor burada. Ben bunu çok duydum otelde çalışan genç arkadaşlarımdan. Bu ülkeyi niye 60, 70, 80 yaşında ölüme yakın adam yönetiyor. Ama işte orada da çıkmaza giriyor. Adam da oy kullanmıyor. Sokak ortasında Konuşuyor. ülkenin başbakanını öldürebiliyorsun. Vurdular bir şekilde. Suikast yapabiliyorsun. Şimdi yanında Çin var, Rusya var. 2 tane düşman var Ya dibinde. yani öyle iki tane ülke var ki ya şu anda tüm dünyada hakim olan Çin mesela. Geçti Amerika'yı da geçti. Geçti. Ya inanılmaz bir Korkunç seviyede. bir şekilde büyüyor. Teknoloji de inanılmaz. Bana vize vermedi. Vizede gezeceğim ya. Dağını taşın her yerini gezeceğim, göstereceğim de inanılmaz bir yerde. Bak 10 sene sonra görün neler yapacaklar. İnternetten haberi olmayan insan var ya Japonya'da. Milyonlarca insan. Ya Yakarsan yine. Çin'de adam gözlük takıyor. Karşıdan biri hangi dilde konuşursa konuşsun translate yapıyor ya. Drone'a biniyor tık bir yere götürüyor. Sudan arabalar gidiyor. 10.000 dolara elektrikli araba satıyorlar ya. 8 bin dolar falan ciddi Ya rakamlar neler bunlar. neler. Bizim gibi de böyle politika o bu değil ha. Yanında böyle çok naif konular konuşuluyor ha. Çok böyle... Havadan yani sudandır bir aslında. de genelde yüzlere, şimdi gösteremiyorum da fazla. Yüzlere bakın herkes böyle ha. Böyle, böyle pamuk gibi herkes. Son olarak zaman ayırdınız geldiniz. Teşekkür ediyorum. Yine görüşürüz. İnşallah. Muhabbet sohbet ederiz. Şeref ederim. Kampa ediyoruz. Kapanışı yapalım. Güzel bizi ağırladılar. Valla güzel. Böyle mahalle arasında güzel tatlış bir yer. Ulan evimde gibiyim ha. Teşekkür ediyorum. Burayı dışarıdan göstereceğim. Yolunuz Osaka'ya düşerse gelin. Burada bir şeyler için. Yamazaki içersen çok sert ha. Bana arigato gozaimasu. ありがとうございました。ありがとうございます 楽しかったね. ありがとう。 Türkiye benziyor. Ben de Japon'a çok benzemiyor olabilir. Ha Türkiye mi benziyor? Biraz yer andırıyor. Yer. Namay wa nan desu ka? Namay wa? O namay wa. Ali-chan. Ali ya. Ali? Ali yani. Ali. Ali-chan. Honto. Ali Japonya'da Ali'yi bulduk ya. Vallahi. helal Bunun için olsun. ama istiyor. Ali Toyo. Gitmeden bize bir portakal verdiler. Ben sumiyasi. 美味しいね。 Oishi. 美味しいね。 Ama iki. Ne güzel ya. Antalya portakalı gibi. Arigatou gozaimashita. Mata. Arigatou gozaimashita abi. Omiyo kuminai desu ka? Uy. Ula başım döndü ha. Arigatou gozaimashita. Görüşürüz abi. Kendine iyi bak. Buranın adı Mahoroba arkadaşlar. Mahoroba. Buraya gelin. Osaka'da gelin. Güzel yer. Mahalle arası güzel yer. Videonun sonuna gelelim. Allah güzel. Vakti geldi. Sohbet, muhabbet ettik. Osaka'da yaşayan Türklerle buluştuk. Doğal biçimde akışında gitti. Her zamanki gibi geldik. Sokak arasında bir yere. Oğlum ben nereden döneceğim? Bu nasıl bir... Buluruz bir Şuradan şey. gideceğim. Teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Katılan arkadaşlara, İsa'ya, İlkeray'a teşekkür Allah'a ediyorum. Zaman ayırdınız, geldiniz. Videonun altına yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sizle beraber veda ediyorum. Görüşmek üzere. Arkamızda.